Kharopintha pen chenglok rong throk arong arat atum pen sangti kiphur ingkir nangji pusi choningri pon. Isi adim vetsi masin throk pachejeng ron ajok longle kangrai pen rong kanahok. Longle jongsi nahokbom pulo tangte kedoji adim konatlo? Monit ke nangchanbomji seta longle ke chanche. Apotsi langkung ajo mate arai kedo atum ke aningkanvangsi kaphere angdengsi do. Sitame laso along sangti kiphur atum ke-ongdung pen Kharopintha rong along abang ke longle kangrai thedung dokoklo. Labangso aputhak pini niphai 23 Theman arni Jangmi achiklo Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Town Committee keparlo Kharopintha parong throk arong arat atum pen sangti kiphur ke-ongdung pen rong alongle kanahok parpik ajok pini parong throk arat atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC lapen Forest Department atum aphan prapjin pen dak la long throk amachine adim abang ke ingkir pon nangji pusi kachiningri pon. Lapen alanglitum ahin pen pachini ponthu ateng ke aphrang sitame Pinpur alo pen Hamren DC along tame chiningri alo application pi pajir damlo. Laso along Forest Department atum aphan nangtoi adim ingkir ponlo. Bonsitame puthot non apor sangti nangphur thusi machine chalu thulo. Lasi pini parong throk arong arat atum chingrupet pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Forest Department atum aphan pherangke athengno pen chiningri padikrim pon. Lapen jongsi ingkir ponpe le pute mo aphrang kevangjilang arni ke soluk sodak pen kengkam deng nangkokpo pusi alanglitum pen ningje pon rinti. News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju tha. Nangkachiningri alamthe ke lapu henlo, dak rong pho do, nelitum arong pen chenglok. Kharopintha lapen Inghin, Rongtume, Rongphelang, nelitum abang kecheng-iklo. Lasi ladak nelitum Kharopintha arong abang ke achitim ke doni donthom abang Langbi alongsi dolo. Anke non abang ke ladak la Langbi kedo anta kalilang, machine laso ajosi hum pho hum throk a-machine elongvet adimsi nangpachejeng-ik rong. Lalo he nelitum nang rat, kosonlo sorkar aphan kachiningri kangtung, Dr. Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri alamthe ke. Lasi nelitum aphan kerap nangpitha. Pu alam jakong nangkachohang ke jat ta nangli kethe kiding arideng si do apotsi nelitum ke rong asor manghung mangram pensi kedo nanglo jo. Arong pensi nangtup pon-ik plangpo, dosi donolo. Lasi puthot nelitum jo so-arlo ahin pen ta nangchiningrilo. Pini pen ke laso adim bali kiphur abang ke bon chek nangpo, habik chek nangpo. Jongsi bon be pulote nelitum arong pen amatsi nang ingrai-ik plangpo, dosi do thai avelo nelitum ke. An monit ke nangchanbom, longle ke kechanji kali, non ta achitim alongle ke ha parai si do-iklo, ha Langbi si do-iklo, hem ta lasonsi doni donthom ahem Langbi angbong do-ikkoklo, an ke nelitum ke akesung dokoklo. Lasi nangli kethe kiding Dr. Tuliram Ronghang sir arideng si jat a-department ta do apotsi nelitum nangkachiningri thule thotlo. Pini pen abang ke nanghapipo, nangbonpipo pusi nelitum so-arlo ahin pen nangchiningri thule thotlo. Lapusi la-ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo. Kachingrum pon nangkok ke, la Kharopintha arong asor dak kachingrum pon nangkok ke, ladak bali kiphur lapu nasu nangkaphur kesung laso kepho apotsi longle kangrai lahai apotsi nelitum dak pini chingrum pon nangkok. Komat abangphu atumsi ladak sangti kiphur lake bom? Nelitum laso kiphur atum aphan arjubomlo. Komatsi ladak bali amohol darma, laso alam arjulo seta la alangtum thanthe. Tangte non nanglitum ahin pen kopisi pudamji alang labangso adim aputhak aphan? Nelitum laso adim along kepudamji ke lahelo, nelitum ke jala 2022 aningkan ta DC aphan ta lo pilong pen ke la DFO aphan ta langpipon, lang lo pidamlo. Amatsi alanglitum DFO atum ta ranger nangchetoilo, anpen Dongkar circle pen la revenue along pen ta mondol nangchetoilo, latum inquiry lo, la amatsi theklonglo, ladak piching anta ingrai-et, longle anta ingrai-etlo, amatsi DC abang order pilo, order ta lahelo, order kopi ta. Amatsi laso adim abangke bon chek nangpo pu amat alanglitum bon kangcheklo. Tangte non la sangti kephur bom aholdar atum aphan nanglitum ahin pen kopisi choningri ponji? Phur longlelo pu tong pu-ikpon-ikji ma mate kopisi nanglitum pon-ikpo? Nelitum Kharopinda arong pen an atum ke ladak jongsi sangti kephur dobom pulote lake ingrai thaipo. Piching ke bohai ke lake sangti athak pensi ke bohai. Asangti jongsi phurlet pulote lake piching ke ingrai vekpo. Aro kangrai ta dolo. Non ta nanglitum langnam tame, nanglitum news live pen langnam tame, jalo laso adim along kangrai ta dolo, lasi laso adim along ke phur longlelo pusi nelitum pen pulo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta Forest Department ke alangli rideng si do, lasi laso adim abangke nangbon pichek nangpo pusi nelitum rong arat pen anta kachoningrilo. Pini arni keme pen nanglitum media bitung atum aphan chohang nangkok alamthe ke lapu henlo. Ladak non Kharopinda, ladak boulder piching ta do, aphrang sangti phurphe ako keso boulder piching ta kangraiji aphan thang alam avepinlo. Ta non laso sangti nangkephur pen non boulder piching anta ana ave tanglo. Anke ladak non aningkanvangsi laso sangti kephur ajoine pen chiri, achiri ke paphare si ladak alongle ke-ik-iklo. Non Kharopinda arat atum ke non kedo adim ave, alongle amatsi ke-iklo, arong pen amatsi avedetpo. Lasi bangjok abangphu atum le laso quarry klem pusitame ladak abangke nanglitum prapjin pen non amat machine haihui ta choterek pon-et nangpo. Lapen nelitum District Council asor CEM Doctor Tuliram sir aphan ta choningrilo, nangli alongsi la Forest Department ta nangli rideng si dolo apot nangli prapjin mate la pini pen amat Forest Department atum aphan nangtoi pen labangso quarry kapebon-etji aphansi nangli ahin, nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Ako Rongker adovan ke lake Langkung amatsi dolo, non Rongker adovan amat ta non na ave tanglo. Ladak moning pen ke Rongker adovan ta ladak avelo, dak rat atum, Kharopinda rat atum ke ladak chorkli chophejoji adim ta avelo. Lasi nanglitum keklem abangphu atum ta la ingtonoi pini pen, lapen Forest Department asor ta la pini pen vang pen lahai la ingkir chek nangpo. Jongsi ingkir ke pulote nelitum rat pen sodak pen nelitum chesong ponji, ako ingtonte pulote nelitum soluk sodak atemon ta vandetji. Lasi nanglitum ington nangpo pini pen. Lapen dak jongsi phurbom lang pulote theklong lorlo, mate media athengno penta ilitum chinilo. Kangrai abang ansose si lit muchotlo. Arong amatsi lang along chingbedun-etpo, mate arong amatsi lang pondetpo. Lasi dak abangke ingkirvek nangji pusi abatai batai choningri. Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.